Tæ na ka liang yong i, na ka NPP, ko em hapoh ka Jaintia Hills waroh kawi. Tæ nga kwah u e khublei phi, bad e khublei leh ya ka jingemlang nadooh u ma Octano Lamin, wa man u State Working President yong ka party yong i, u ma Donbok Jana, wa man u Secretary yong ka party NPP hapoh ka West Jaintia Hills District yong i, u ma Darilang Lamare, wa man kam u President yong ka Jowai Block, u ma Larry, wa man kam u Publicity Secretary yong ka party yong i, wa da em ni. Tæ na ka liang yong i ni, wa kwah i u kut, wa kwah i u chim ya kani ka kabu, kawa u e khublei ya u Chief Minister wa em burom yong i, bad kamjooh leh ya ka sorkar yong i. Kawa kam da tip iwa nin ka sngi wa da yoh i u sdang biang sa chisien. Kamwa da tip i phi wa da buh nongrim ya ka first scientific mining block heitai hapoh ha Byndihati, ha East Jaintia Hills District. Tæ kamwa da phai chadien kajat jan kamwa 10 snem mynchwa, ha u snem 2014, ha ka jingban noh yong ka NGT ya ka jingtih mooyong hapoh ka Ri-loom Jaintia yong i. Tæ yoo i katwon ka jingktah ya ka yoh ka kot yong ki nongchong chnong yong ka Ri-loom Jaintia yong i, kamwa da tip i da yoo iwa toh waroh kiwa directly lane indirectly kiwa chaniah na ka kam khaii mooyong. Tæ lyngba ka jingkreh chitom yong kani ka sorkar, yoo i hadien ka jingjop ha u snem 2019, da ye noh u lift ya kani ka ban na ka Supreme Court. Tæ hynrei tangwa da tip iwa toh heitei por ong ka Supreme Court wa toh wa u chah hi u tih u mooyong, tangwa ym chah de u tih kam ka juk wa rim. Tæ nadooh itei por hi neiliang yong ka government da yarap ko ya kini ki land owner, ki mine owner kiwa em ya ka thaw mooyong, ki wow yarap ya pynbiang ya ki kot ki sla, yow ya apply ya ka mining plan ka yong ki katkam ka juk ko katni. Tæ neiliang yong sorkar da yarap bad kamjooh leh sñiaw e khublei ya ka Ministry of Coal kawa da yarap lang bad kamjooh leh wa da yoh iwa da pass ki ya ki le tylli kini ki mining plan. Bad kamjooh leh ki dang em ka dang boon tylli kiwa da apply kattæ, kiwa ngait skhem i ha kini ki sngi ko da wan kiwa da yoh chooh chooh u pynlait ya kini ki mining plan. Tæ da kani ki jingpynlait ya kini ki mining, tæ nga ngait skhem o wa ki nongchong chnong yong ka Ri-loom Jaintia bad ka state yong i waroh yow nang ku chooh chooh ka kamai ka kajih kamjooh man ha ki por ki mynchwa. Tæ bad kamjooh leh nga appeal o ya ki paralok kiwa em ya kini ki cutting ya kini ki thaw em mooyong. Tæ ki leh nga pynchlur ya ki wow wan chakhmat, wow apply ya kini ki, ya ki kot ki sla lyngba kani ka scientific mining. Tæ khnang wa ka kamai ka kajih leh u lai ko chakhmat bad kamjooh leh ka mariang yong i leh u man ko kawa u yai ne khnang khamtam u e i ya katæ ka environment lane ya katæ ka mariang kawa bha ko miat neibynta ka pateng yong iwa daw wan leh. Tæ nga da kini ki kyntien sa chisien nga pynpaw o ya ka jing e khublei kawa khroo ya ka sorkar hi bad khamtam ha ka jingyalam yong Chief Minister wa em burom yong i, u Sir Conrad K Sangma. Ka main hi ko nyngkong hi ka thong yong ka government toh wow yarap ya u paidbah. Tang hynrei hajooh i por leh i kam ka sorkar hap i leh u pyrkhat neibynta yong ka mariang. Tæ ho katæ ka concern lane ka toh hi katæ ka jingchitom yong u paidbah. Tæ kamwa da yoh luti lyngba kini ki mining plan kiwa da yoh katni. Tæ neibhah chi kattu, waroh chi kattu ym pu em sdang ya kani ka scientific mining. Tæ ym pu tip bha i hadooh katwon. Tæ nga yoh luti ya da ka jingyoh ya kini ki le tylli, kattu won u yah luti won ka iwa kammon u ye ni i u thooh lad wow yarap won i ya kini ki small mut land owners, kini ki mine owners. Tæ daw pyrchang na ka liang yong ka sorkar kam nadooh day one toh ka thong yong i toh u yarap ya ki. Tæ daw explore chooh i ya ki possibility. Deiwa ya klam iwa ka ministry, mo, ka ministry leh kamjooh wa lada toh deiwa chah ka lad. Khlem da booh ya ka jingma ya kitu ki miners, bad kamjooh leh ya ka mariang. Lada toh wa em ka lad, daw thooh chooh i ka lad neibynta wow yarap ya kini kiwa em ya ki khian ki thaw.